Жэлэй эгээл шэдитэ хаһа дүтэлжэ байна. Буряад ТВ субаг танда ёһотойл баярай дамжуулгануудые бэлдэжэ үрдеэ. Бүхы шэнэ жэлэй амаралтын үдэрнүүдтэ сугтаа үйлэ хэрэгүүдые согсолжо, нүхэдөөрөө айлшалжа, һайхан бүнүүдээрээ андалдахамнай лаб. Тоонто нютагайнгаа хүгжэлтэ тухай бултыень мэдэхэ дуратайшуулда «Манай саг без границ» дамжуулгануудаар жэлэй дүүрэн тобшолол. Буряадай яамануудай болон түрүү эмхинүүдэй хүтэлбэрилэгшэд 2025 оной гол амжалтанууд тухай хөөрэжэ, саашанхи түсэбүүдээрээ хубаалдаха. Манай Буряад уластамнай эгээл олон концертнүүд болонхой, парад болонхой, спектакльнүүд табиулагданхай. Тиигээд манай мэдээсэлэй комитет гэнэбди даа, комитет по информационной политике олон өөрын проектнүүдые хээ. Бүгэдэ улас дотороо мэдээжэ зон яажа шэнэ жэлээ угтанаб гэжэ мэдэхэ дуратай гүт? «Шэнэ жэлээ угтуулан» дамжуулгада һайндэрэй амтатай эдеэгээр дүүрэн шэрээгээ саана тойрон һуужа, сэхэ хөөрэлдөө эмхидхэнэбди. Суута хүнүүдэй ажабайдалһаа аяатайхан оршон байдал ба хубиин түүхэнүүд. Хоёр лэ юун, дуунда дуратай гээл даа, дуулаха дуратай. Энэ хүмнай лэ барилдаха, наншалдаха, тэрэл талаараа тамир спортдо дуратай хүн гээшэ. Тиигээд лэ юумэ тоолоходоо дуратай. Бүхы юумэ хараһан байха, бүхы юумэ анзаарһан. Тиигээд лэ тэрэмнай иишэ бэ, энэмнай иишэ бэ, тэрэниие абаха байгаабди гэдэг ноён хүмнай лэ энэ хүн һуужа байна. Эгээл арюун, үнэн сэхэ байдалые «Шэнэ жэлэй наадан» гэһэн дамжуулгадаа дурадханабди. Бидэ уласай сэсэрлигүүдээр ябажа, багашуултай суг хамта жабар үбгэнтэй уулзажа, хүүгэдэй ёһотойл һайндэрэй оршон байдал руу шунгахабди. «Манай заншалта асуулта» дамжуулгада Буряадаймнай Үбэр Байгалайшье ажаһуугшад шэнэ жэлэйнгээ түсэбүүдээр, эгээл дулаахан дурсалгануудаараа хубаалдаха. Шэнэ жэлэй шэрээдэтнай танай ямар эдеэ хоол байдаг бэ? Буузамнай, мориной мяхан, мориной һомһон, тиигээд лэ сагаан эдеэн, ну, Сагаалганай шэнги лэ даа. Шэнэ жэлдэ манай нютагайхид бултандаа, манай харагшадта юун гэжэ үреэхэ байнаб гэжэ асуугаабди. Саһатай, бороотой, таряатай, талхатай, буруун булшантай, дааган далантай гэхэ болтогой. Амиды мэндэ һайнууд лэ ябахамнай болтогой. «Иимэ мэргэжэл бии», «Холбон харилсая» гэһэн түсэлнүүдэй тусхай дамжуулгануудые бү алдаарайт. Айлшаднай онсо мэргэжэлтэй, һонирхолтой хүнүүд. Тиихэдэ жэлэймнай гол уулзалга хадаа декабриин 31-дэ болохо. «Шэнэ жэлээр» гэһэн үргэн дэлисэтэй һайндэрэй программада эгээл һонирхолтой бүхы хэмжээ ябуулганууд харуулагдаха. Айлшадтай онсо хөөрэлдөөнүүд, манай бүлэгэй гол үйлэ хэрэгүүд болон хүб бүхэниие дулаасуулха амаршалганууд. Гэшхэлжэ ябаһан газарнай өөрынгөө хүшэ үгэжэ, үдэр бүри нараа угтажа байһан элшын туяа, дулаагаа үгэжэ, түби дэлхэйн бүхы һайниие үзэжэ ябахамнай болтогой. Эдэ һайндэрнүүдые бидэнтэй үнгэргэгты. Буряад ТВ субагтай хамта найрлая. Намсалма Борбонова, Эрдэм Бадмаев, Владислав Цыбенов, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Засагай газарай ээлжээтэ брифингдэ уластамнай аяншалгын хоёр зам бии болобо гэжэ мэдүүлбэ. Энэ түсэлэй гол бодолынь гэхэдэ, аяншалагша хадаа гансахан харагша бэшэ, харин хабаадагша ха юм. Энээнэй туһаар хабаадагшад тон гүнзэгыгөөр уласайнгаа аймагуудтай танилсажа, мэдэсэеэ дээшэлүүлхэ болоно. В этом году в туристском акселераторе поучаствовали два района. Это Селенгинский район и Иволгинский район. Ну, и районы так-то в целом известны, но что мы сделали в рамках этого акселерационного проекта? Мы упаковали те известные, может быть, даже локации, да, и создали единый сайт Манай 03, где все жители Республики Бурятия, где гости Республики Бурятия могут ознакомиться и с самим проектом, и, самое главное, с турами. «Места, которые живут» гэһэн түсэл хадаа юрын аяншалга бэшэ, харин уласайнгаа онсо газарнуудай түүхэ, баялигыень бүри гүнзэгыгөөр шудалха арга олгоно. Даша Шархунаев, Нима Раднаев, Буряад ТВ.